Nôl â ni nawr i'r de. Cheryl Frith yn beirniadu yr adran ec y flwyddyn yma yn Llanelwedd. A'r gaseg wag neu'r adfyrch 4 i 7 mlwydd o'd yw'r dosbarth cynta i gael ei feirniadu heddi. Ar hyn o bryd o'n blaenau ni, ni'n gweld Janton Edelweiss allan o'r march synod rock music ar gaseg Selig Alicia. Tanya Baldwin yn berchen. Ti'n hollol gywir. Y beirniad wedyn. Mrs Cheryl Frith Brydfaristol. Dwi'n meddwl bod i mi ddanfon nhw allan eto. Bosib fydd na ryw newidiadau bach. Felly ar y brig ar hyn o bryd mae gyda ni glynwyn Annie Power eiddo Scott Gibbons. Yn ail, mae gyda ni Ryan Wilson gyda Ormond Rose Gold. Wyt ti wedi gweld patrwm gyda Cheryl Frith dros y dyddiau diwetha? Dwi'n meddwl mod i wedi, ydw. Mae'n hoffi'r, wel, mae'n amlwg mae'n hoffi'r lliw chestnut. Mae'r lliw chestnut wedi dod i'r brig gyda'n reit aml. Dim bod mynd am liw yn rhywbeth pan mae'n beirniadu, ond gyda'r lliw weithiau dwi'n gweld teip hefyd. Wyt ti'n gweld bod y lliw chestnut yn dod â teip ei hunan hefyd. Mae un o'r cyffylau wedi cael ei danfon allan, dwi'n gweld. Nethon ni sôn am hynny'n gynharach yn do fe. O'n i'n siŵr os oedd hi'n sicr iawn ar ei thrad. Felly mae un ceffyl wedi cael ei danfon allan. Mi oedd y ceffyl yn un drydydd yn gynharach. Ond nethon ni sylwi bod hi ddim cweit yn siŵr o'i cham. Chydig bach yn glo falle? Bosib. Anodd gweud yw off y sgrin, ond yn sicr oedd hi ddim yn hapus. Ond nôl ar y brig, mae gyda ni glynwyn Annie Power. Hon wedi ennill yn sioeferch Llambed yn y gorffennol. Yn ail, mae gyda ni Ryan Wilson, Ormond Rose Gold. Felly dim newidiad hyd yn hyn i'r cynta'r ail. Yn amlwg mae'r trydydd wedi gadael y cylch. Ond yn bedwerydd wedyn, yn drydydd hyd yn oed. Gan bod na newidiaeth wedi bod. Mae hwnna'n effeithio wedyn ni yr hes. Felly yn drydydd, ni'n gallu gweld mae Perfog Pearl, allan o'r march Rhoswen Gethin ar gaseg Haimo Sali. Scott Gibbons. Felly mae gwobr gynta bore dydd Iau wedi rhoi yn y de ac yn mynd ar wobr gynta glynwyn Annie Power. O'r march glynwyn Gideon ar gaseg glynwyn Vespa. A Scott Gibbons yn amlwg wrth i fodd. The Barren Mare o Gelding 4 to 7 years old, class 60. And these are the preliminary results for this class. And a huge congratulations to the winner of this class, exhibit number 692, Glynwyn Annie Power. I ni wedi cael gwobr gyntaf fan hyn yn rhan ddeheuol y prif gylch, a hynny gyda'r adran ec, llon gyfarchiadau gwresog, a hynny i Glynwyn Annie Power. A'r perchenog Scott Gibbons yn dyn wrth ei hochor hi, ac yn gafel yn dyn hefyd yn y garden goch, llon gyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw.